Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка Кейсин диэн норуоттар икки ардыларынааҕы инженердэр чемпионаттарын регионнааҕы сүүмэрдээһинэ ыытылынна. Сүүмэрдиир чемпионат саҕаланаары хамаандаларга сүпсүлгэн Горнай институт устудьуоннара сабыылаах аһаҕас да карьердарга кирдээх быылы, салгыны хаптатар туһуттан толкуй бөҕөҕө түспүттэр уонна аныгы тэриллэри таба туһаныы көдьүүстээҕин быһаарбыттар. Маннык санаатаххына, карьера полностью ырастыыр салгынтан в принципе невозможно диэхэ. Аһара улахан тыал успейдаан киирбэт, хайаабат, онно тем более Дальний Востокка туран как бы тыал аҕыйах диэбит курдук. Кыһын особенно тыал тохтуур, турар ол иһин барыта хаайтарар диэбит курдук. Ити установка туох диэбит курдук. По типу вентилятор үлэлиир. Типа просто куһаҕан быылы барытын үрэн кэбиһэр диэбит курдук, карьертан таһаарар диэбит курдук. Геологическай чинчийии, хайалаах сири баһылааһын, энергетиканы сайыннарыы Маннык хайысхаларынан уоннуу хамаанда күөн көрсө кэлбит. Эдэр инженердэр сүүмэрдиир күрэхтэһиилэрэ быйыл бэһис төгүлүн ыытыллар. Образовательный траекторияларбын кырдык уларыта сатыыбыт, практика ориентированная оҥоро сатыыбыт. Ону көннөрү били практические занятия, лабораторные занятия деген курдук ылбакка маннык холобур конкурса баар буоллахтарына, оҕолор бэйэ-бэйэлэрин таһымнарын күрэх киирэннэр били мастерстволарын күүһүрдэр буоллахтара дии. Маастарыстыба чочулларын таһынан сир анныгар ханнык минерал кистэнэ сытарын булуу сонун сүүрээнэ арыллыан сөп. Билигин республикаҕа күндү тааһы үксүн магнитнай ньыманан булаллар. Ол эрээри маннык үөрэтии үйэтэ бүтэн эрэр. Ол оннугар сир түгэҕэр искусственнай долгуну, электромагнитнай хонууну үөскэтэн, эбэтэр сир тутулун чинчийии ньымаларын баһылааһын саҕаланна. Билигин, допустим, алросалар сейсморазведканы тутталлар, гравиразведканы тутталлар, электроразведканы тутталлар көрдүүрдэригэр. Скважина иһигэр ол кимберлитовай трубка тахсыбыт буоллаҕына, кини хайыр буолла. Мешающий породаларын уларытар кыратык. Ол иһин ол по косвенным признакам хин баһара кайып. Кимберлиты трубка чугас сытар дуу, вообще хуох туйуку. Сир баайа көһүннэ да, аны ону туһаҕа таһаарыы боппуруоһа күөдьүйэр. Сүрүнэ диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ, тулалыыр эйгэҕэ охсуута суох, итиэннэ барыстаах буолуохтаах. Быыллаах, гаастаах эргэ ол роботтары түһэн түһэрэн үлэлэтэҕин. Уонна хамнаһынан ылан көрдөххө, бэл экономическай өттүнэн олус барыһыраҕын. Биир суоттаабыппытынан в данном случае 4 миллиарда. Бырайыактары оҥорорго хамаандаларга 10 хонук бэриллибитэ. Якутск энерго үлэһиттэрэ Комсомольск, Наамурье куорат электростанциялара туһаларыттан тахсаллара чугаһаата дииллэр. Ону саҥардарга маннык көрүүлээхтэр. Уопсайа 26 кыракый котельнай буолар. Уопсай муосна 600 гигакалорий час. Уопсай хумната 3,8 миллиард хэттаҥар хылынан төрөтүнэ кайар хаччата. Эдэр инженердэр бүгүҥҥү түһүлгэлэригэр кыайбыттар норуоттар икки ардыларынааҕы чемпионакка барыахтара. Онно өрөгөйдөөтөхтөрүнэ аны Москва күүтэр. Екатерина Мостова, Григорий Хлопков, Дьокуускай.